бәйрәм программасы Түбән Камалылар республика көнен билгеләп үтте. Құрбанлықлар әзір. Сіздің шоқыран мәшітке кейінегіз, қатнашығыз. Иртәгә мұсылман қардашларыны мәшітлерді күтіп қалалар. Білім күні иртәгә 3000 ярым бала бірінші тапқыр мәктәп бусағасын атлап кірешек. НТР каналы өз ішін дауам ете, сіз яңалықтар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Нигматуллина. Хайырлы кеш. Гагарин урамындағы ишек алды капиталь цикләндіріләшек. Әлігі микрорайында бірнеше мәктеп та орнашқан. Шуңа да оңайлықларыны күпләр тұяшақ. Ишлер комплекслалып барала. Желділер елі яңартыла, әйліна тире яшірләндірілі. Бұйыл Түбән Камыда барлығы 40 юрт тиресі капиталь цикләндіріләшек. Ең мүхімі программа 2-ші елға да дауам етешек. Демек, зор техника кірмеген юртларға, бұршыларға керекме. Түбән Камылар республика күнін бәйрәм итте. Ул ял күні деп ирлан етілді. Кеше Түбән Камы причалы Самарадан туристларыны қабыл итті. Қонақларыны икмет тұз, жыр бию белән қарсы алдылар. Соңынан оларға экскурсия да ұйыштырылды. Ахсан Фатхатинов музейіне да кіріп шықтылар. Кешен исе республика күні оңайынан телевышкада бәйрәм иллюминациясы жіберілді. Иртәге Құрбан бәйрәме, бұйыл ол бигерек тә истәлекле болашақ. Бәйрәм білім күніне һәм изге жұмаға туры килә. Иртәге шәһәр һәм район мәсҗитләре мусылман кардәшләрне мәсҗитләрдә көтеп кала. Сатуға 800-ләп сарық тәкъдим ителәчәк. Алар Татарстанның төрле шәһәрләреннән кайтарыла. Шул исәптән Түбән Кама районында. Әйтергә кирәк, Құрбан чалу өчен сау-сәламәт һәм карт булмаган мал гына сайлана. Түбән Камы фермері 10 йылдан артық сарықлар үшету білән шығырләне. Құрбанға дегенін яздануқ білгілеп қоя екен, шынки бейрәмді малларының ин яқшысығын ашалына. Мүгізді сынған, құлағы кесілген, көпшілік тішләрі болмағанлар құрбанға ярамы. Шулай ұқ, бір ай алдан алар ветеринар текшіруді өте. Каждый баран специально берется 4 проба болезни, там, чтобы бруцеллеза не было, другое дерматологическое заболевание. Они все проверяют в течение 3 недели ответы, и потом уже мы их имеем право продавать. Иртәгә фермер терлекләрен шәһәргә алып барачак. Алар өчен махсус урын инде әзерләнгән. Быел сатуга 800-ләп сарык тәкъдим итләчәк. Алар Татарстанның төрле шәһәрләреннән кайтарыла. Шул исәптән Түбән Кама районында билгеле булганча ит 3 өлешкә бүленә. Шуларның берсе туганнарга, икенчесе гаиләгә һәм өченчесе мохтаҗларга тапшырыла. Һәрберебезне инде котлыйм, тәбрик итәм. Киләсе шул Құрбан бәйрәмнәребез белән һәм инде сезне шакырам мәчеткә килегез, катнашыгыз һәм инде Аллаһның рәхмәте белән шул эштән бер өлешне сез монда калдыра аласыз. Безнең шундый хәйрия дигән безнең бар монда махсус бер урыны, шунда без хәйрияне җыябыз һәм киләсе көнне 2 сентябрь монда җыела безнең гарип хурабалар инде Аллаһның рәхмәте инвалид колясочниклар килә, сукырлар килә инде. Оларға мақсус біз пішірәбіз шунды табынны, Құрбан табынын енді. 200-ден артық олар жилалар, Аллахның рахматы. Хәтті оларға мұна шу итлеріні бүліп матур етіп, кила ярым, 2 киламны көп мі келешегінде етіні шулай матур етіп пакетка солып, топшырабыз. Жәмиғ мәшітті Құрбан ғайеті иртәңгі 7-де бейрем намазы білен башланашақ. Соңынан вәғаз, шуннан сын Құрбан шалу юласы башлана. Мәшіт ішік алдында сату нұқталар ішлейшек. Бір-бірімізді құтлап, тәкбирләр әйтеп, безнең ғұрыф-ғадәт буенча Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип, безнең бабаларыбыз мәчеткә килгән иртән, шулай бит, шуңа күрә мәшһүр матур итеп, хәтта балаларыгыз белән, әгәр дә мөмкинчелек бар инде, мәчеткә килеп, дини йолаларны үтәп, әйбит, аннан соң инде бергә Құрбанны шалып, инде шулай матур итеп, вакытыбызны уздырырга Аллаһ субхана тәгалә насип итсен, рәхим итегез. Бәйрәм 3 көн дәвам итәчәк, һәм Татарстанда Құрбан гаете ял көне. Иртәгә мәктәпләрдә тантаналы линейкаларда узачак. Быел 1-нче класска 3000 ярым малай һәм кыз укырга барачак. Безнең районда барлыгы 28000 укучы белем ала. Уку елы яңалыкларга бай булачак. Программага астрономия фәне дә кертелә. Дәресләрне 1-нче мәлдә физика укытучылары алып барачак. Туплану өлкәсендә дә үзгәрешләр. Хәзер моның өчен Казанның азык-төлек һәм туплану департаменты җавап бирә. Ашханәдә ашау зур класслар өчен 60 кечкенәләргә 55 сумга артачак. Шуларның 20 сумын хөкүмәт каплый. Шулай итеп, туплану бәясе нибары 5 сумга артачак.
1 сентябрьда Камы яр буында да зур шаралар ұйыштырыла. Бейрем күндізгі 12-ге белгіленген. Бириде концерт программасы, пляжның икінші үлішін тонтаналы ашу, катерлар парады, хам башқа қызықлы шаралар өткеру планаштырыла. Бейремге рәхим итегіз. Хәзір Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Қазанда Хади Тақташқа һәйкел ашылды. Тантанада шағырының келіні Рәмзия Тақташ та қатнаша. Хади Тақташның нәсілді ғымшылары үш ұнығы, үш ұнықшығы бар екен. Аларының қабірлері Қазанда қойсыларыдыр Мәскеуде еші. Рәмзия ханым әйтуінші олар барысы да Тақташ фамилисын ерті. Хади Тақташ туғанарының бір үліші Мәскеуде, Түркменстанда, шетілді де туғанар бар. Хәйкел ашылу бейрәміне жиылғандар үшін оның биографиясы білім қысқаша мәғлүматта берілді. Яңа Шишмә районының Ленина ауылында иҗат итүче Сүрәккә Крәшен халық ансамбле «Алтын мәйдан Крым 2017» халыкара эксклюзив фестиваль конкурсынан бер юлы җиңү белән кайта. Дөнья халыклары уеннары этнокиш номинациясында беренче, традицион формада эшләүче фольклор ансамбльләр номинациясында икенче, вокал эстрада җырчылары ансамбль номинациясында өченче урынга лаек булалар. 13-ші Халықара мүсілман киносы фестивалі Татар фильмларына бой болашақ. Фестивальда яңа конкурста кіртілі. Милли кино секциясы деп аталған бәйгеде республикада әзірленген, яки Татарстан турында болған картинлар бәйленешек. Шара өзі Қазанда 5-11 сентябр күнлерінде ұзашақ. Кешкі 7-де яңалықлар тапшыруының рус тіліндегі шығарылышын қораға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Түбән камалларына алда 3 күн ял көтә. Фұрсаттан файдаланып, шәһәрдәшләрне Құрбан ғайыты белән құтлыйм. Иртәгә исә бәйрәм шараларына бағышланған яңалықларының мақсус шығарылышын қораға ұнытмағыз. Кешке 6-да ұшырашқанға қадар исән емін болығыз. Бірінші сентябрьда Түбән Камада аяз күн. Күндіз температура 20, түнде 10 градусқа қадар жылы болашақ. Жел түньяктан секундына 1 метр тезлікке қадар. Күзінің бірінші яллары аяз һәм жылы болашақ.